motong kayu nih bos. Ini kayu larut, jadi saya mau potong pakai sinso kecil ini. Saya mau lihat ujungnya dulu apakah dia bagus atau tidak, jadi simak saja bosku. Oke, saya mau motong. Kita lihat dulu kayunya bagus atau tidak. Kalau bagus saya mau bikin balok. Ini. Bagus sedikit, bagus kayaknya. Tuh. Bagus nih bos.
potongnya pakai ini aja bos. Sinso kecil. Karena barnya tidak sampai, jadi saya stop dulu, barnya terlalu pendek.